Lmezwir ad wen-iniɣ azul fell-awen, azul, anṣuf yis-wen, wanṣuf yis-went ɣer srid akini beddemma. Ara d-awiɣ akkagi di lɣaba n Ḥerruza, aql-i yiwen umkan dakini d lɛali. Voilà, Muḥ, tanemmirt-ik. Watara iḍelli, yenna-t-id, azul fell-awen. Voilà, déjà yetɛellem azul fell-awen, c'est bon. Ciṭuḥ, ciṭuḥ ad yetɛellem kter. Donc, voilà, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ kan ɣef temlilit-nni i d-yellan iḍelli gar la JSK akked Nnehd, i terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer 2. Amer d lebɣi ad terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1, neɣ 4 yiswiyen ɣer 2. Wufqeɣ complètement Ɛmara Swayeḥ izeɛfen, iɣaḍ-it lḥal imi serrḥen i yiman-nsen, akken d-wwin kan ssawḍen 3 yiswiyen, serrḥen iman-nsen, rran tilufa sehlent. D yir lɛadat akini, ay xaṭer ar zdat, ma xeddmen akkagi, ladɣa les déplacements, zemren ad ččen tiyita. Soit sen-d-égalisin, soit akk ad ten-rebḥen. Donc, ur ilaq ara ad serrḥen iman-nsen imi ara tili temlilit. Xas trebḥeḍ 4-1, 4-0, 4-2, ur ilaq ara ad tserrḥeḍ iman-ik. Iḍelli nwala-ten serrḥen. Mais lmuhim, terbeḥ la JSK. Akken teẓram, iswiyen yewwi-ten-id Watara, i dqiqa tis 18, pratiquement akka min iɛeddan. Donc, dqiqa n Watara di 17, di 17, 18, 19. Lweqt-nni i d-yettawi le but. Donc, Watara, umbeɛd Mwaki diɣenni yewwi-d iswi deg dqiqa tis 43. Nwala-t diɣenni yeṭṭanneg, yexdem ayen atni, yeṭṭanneg deg yigenni, i lferḥa, bien sûr. Umbeɛd yewwi-d Buxencuc, penalty i d-yewwi Watara. Akken teẓram, umbeɛd tella-d yiwen n ccḍeḥ i d-yennulfan d lɛali-t, anda dduklen akk yimyuraren ar dinna, ceḍḥen ciṭuḥ imi d-wwin le but-nni, d ayen yessefraḥen, d les scènes i nḥemmel ad tent-nwali akkagi, lferḥ-nni, d kac ḥaǧa n lɛali. Timlilit tɛedda mebla iɣeblan, imi Buxalfa, donc, l'arbitre nniqal aṭas i t-ikukran, nkukra-t merra, nenna-yas yezmer lḥal ma ad yimil ar tama neɣ ar tama, taggara yexdem lxedma zeddiget. Donc, voilà, tura, la JSK iḍelli diɣenni yella-d yiwen, un avertissement, Manṣuri yewwi-d un avertissement iḍelli, d ayen i t-yessawḍen tura yesɛa sin les avertissements, am netta am Doumbia, sɛan deux avertissements. Wiyiḍ sɛan, Ben Sayeḥ yiwen, Karrum yiwen, Ṭaleḥ yiwen, Gaṭṭal yesɛa yiwen. Donc, voilà, tikini c'est des données techniques, bɣiɣ ad tent-id-awiɣ, ad d-iniɣ kan wi d-yekkan akkit ad t-id-smektiɣ i tikkelt nniḍen. Yekka-d Dduxa, 11 i d-ikecmen, yella d Dduxa, Geṭṭal, Cixi, Dumbia, Ṭaleḥ, Ḥerrag, Buxencuc, Nezla, Mwaki, Ben Sayeḥ, capitaine d'équipe, akk diɣenni d Watara. Timlilit yerna-yas l'arbitre 4 ddqayeq, 4 ddqayeq, donc 90 ddqayeq yerna-yas 4. Wid i d-irumplasin wiyaḍ di terbaɛt n la JSK, Uqasi yekcem-d di dqiqa 68 deg umkan n Nezla. Nezla iban-d yeɛya cwiya, d ayen i nesla même ar ṛṛadyu. Sanwi i d-yessawalen? Sanwi i d-yessawalen, mačči d lweqt ad aɣ-id-yessiwel. Donc, Watara, Uqasi yekcem-d deg umkan n Nezla. Nezla yeɛya cwiya iḍelli. Manṣuri yekcem-d deg umkan n Ben Sayeḥ. Ben Saḥa yekcem-d deg umkan n Mwaki. Ɛerfi ikcem-d deg umkan n Buxencuc. Din kan Buxencuc yurar mliḥ. Iban, am netta, am waki, tura ttbinen-d yimyuraren yettdepansin, yettuqamen, ttbinen-d, d acu kan, ula d wiyiḍ ur stehzan ara, lketṛa deg-sen uraren, xas ur d-wwin ara les buts, ulac fell-as, ama d les attaquants, ama di la défense, ama xedmen lxedma d lɛali-tt, il ne faut pas diminuer. D tarbaɛt merra i yuqmen, ur ẓriɣ d acu i d-tketbem dihna. Voilà. Donc, d acu ara d-nini? Ayen ixuṣṣen iḍelli, bien sûr, nwala takwit, nwala ulac le public, ixuṣṣ le public, ulac, drus akya, drus akya pour la JSK, mais tesɛa ssebbat, kul yiwen amek ara yefhem ssebbat, ha? Tura, ssebbat qwant. Gar tid ara d-nini, ad d-nini d tid la limitation n wid ara ikecmen, 4000, imahat llan wid yebɣan ad d-ruḥen, ugaden ad d-awḍen, ur d-ttafen ara les tickets. Tagi d yiwet, c'est une hypothèse, hein, tura ad d-iniɣ nekkini d acu la raison i yessawḍen akkenni ur qwan ara, ur qwan ara ar winna. Donc, d acu ara d-nini, voilà. Ad sserseɣ tilifun akkenni ad t-ssenseɣ, axaṭer sawi awalen ur ssineɣ ara numéro-ines. Donc, la première raison, c'est que tura i d-neffeɣ di le Covid, i d-neffeɣ akka les supporters ad kecmen, mbeɛd le huis clos-nni i d-yeḍran acḥal n wagguren, ulac, donc, limitin ar 3000, umbeɛd ar 4000, wayakini ulac. Axaṭer, nniɣ-awen tamezwarut, llan wid balak i izedɣen anda nniḍen, bɣan ad d-ruḥen, imahat, ama di Bgayet, ama di Bwira, ama d anda nniḍen. Donc, yezmer lḥal, ɣef wayenni ur zmiren ara, ugaden ad d-awḍen, ur d-ttafen ara, ur d-ttafen ara les tickets bac ad kecmen. Donc, ad d-xedmen un voyage, ad asen-ikelfen, ma ulac akya, 800 idinaren neɣ 80000. Donc, c'est un problème. Wagi, c'est un problème. Tis snat, akken teẓram, bac ad tkecmeḍ ɣer lestad, ilaq ad tesɛuḍ ttawilat-nni, la vaccination. Un pass vaccinal. Balak aṭas n wid ur yexdimen ara le pass vaccinal akkin. Ayma d asmi ara t-kksen ara d-ibin. Takini tis snat. Tis tlata, llant-d tiɣri sya u sya pour boycotter. Tella yiwet n terbaɛt n les supporters, ur qbilen ara la direction akkin, gar ɛinani i t-id-nnan, gren-d, yeɛni, netɛeǧǧeb amek ara ssiwḍen ar wayakini, mi gren-d tiɣri bac ad boycottin, ur ttruḥun ara lestad. Waki d lɛib fell-asen, ad yeqqim fell-asen, imi axaṭer d la JSK d tarbaɛt ara yenḍerren s wayakini. Parce que les dirigeants, ass-a llan wikini ad ruḥen, ad d-uɣalen wiyiḍ ad ruḥen, mais wid ixedmen les actes am wikini, c'est un vrai problème, ad sen-yeqqim sur la conscience. Tis rebɛa, ad tt-id-rnuɣ, taki d ayen walaɣ nekkini, tella yiwet n terbaɛt i d-ittruḥun ar dinna, qqaren-d yir awal, ttneɛɛilen, yir lehdur. Widak-nni diɣenni ad ten-id-yehdu Rebbi. Akka am wid, am wid, ilaq ad ten-id-yehdu Rebbi, ncallah, ad sen-nedɛu, ad ten-id-yehdu Rebbi, mi ara kecmen ar lestad, mačči d amkan anda ara d-ssexṣaren awal. Akken qqaren s taɛrabt, aṭeyyeḥ. Ur ilaq ara leḥwayeǧ-nni ad d-ilint. D lɛib, llan wid yebɣan ad ruḥen en famille, balak d wid yessnen akk ya ad d-qqaren yir awal-nni. Donc, anta rebɛa les raisons essentielles i yenqes le public-nni. Donc, tura d acu ilaq? Il faut une sensibilisation. Kul tama ilaq ad tsensibiliser tama nniḍen bac ayakini ur d-yettili ara. Xaṭer finalement, d tarbaɛt n la JSK ara yenḍerren s waya. Mačči kan ad tenḍer s waya, ad tenḍer, mačči lḥaǧa, les sponsors, les sponsors ad fken idrimen, ksut aɣbel, ad fken idrimen i la JSK, d la direction akin neɣ tayeḍ, ad fken idrimen, ama akken yebɣu yili lḥal. Xaṭer c'est nécessaire pour les équipes bac ad lḥunt. Les sponsors, ad d-nini kan yiwen n wawal. Zzman, zzman tella yiwet ccarika teznuzu ssiman. Teḥwaǧ ad tezzenz, teḥwaǧ dɣa la publicité, ccarika-nni neɣ takebbanit-nni, teḥwaǧ la publicité bac ad tezzenz ssiman lweqt ideg ikumyan xeddmen la chaîne ṣṣbeḥ, xeddmen mɛa ṣṣbeḥ, ma ten-id-iṣiḥ kra. Ça veut dire, teḥwaǧ ara la publicité bac ad tezzenz ssiman. Akken i ula d tikebbaniyin akini i ixeddmen le sponsoring. La majorité deg-sent leḥḥunt akken iwata, sɛant idrimen, sɛant kullec. Donc, aɛiwen i ttɛiwanent, ttɛawanent akkagi pour faire plaisir, pour aider tirebbuyaɛ ad lḥunt. Xaṭer mulac ad ikuli lfutbol i tmurt-nneɣ. Amer ad tuɣal d tamsalt n la publicité, ad ikcem sponsoring dɣa d ayen aṭas n tkebbaniyin ur ttakent ara duru akk, akken ma llant. Donc, ilaq yiwen ad yefhem tamsalt akini. Tis taneggarut, imaɛat, ma newwi-d akka fell-as, seg tura ma iḍerru-d akkagi, ulac le public, ulac les sponsors, d ayen ara d-yawin udem n diri i la JSK. D udem n diri ara d-yezzin ɣef la JSK di tmura nniḍen, ad s-inin, ax, ẓer, ẓer, JSK ur s-id-yegri walu, umbeɛd ad tettwaḥqer, umbeɛd azekka, même tbeddel la direction, teqqel-d tayeḍ, tihin, neɣ tuɣal-d tayeḍ, neɣ ur neẓri ara amek i leḥḥunt temsal-akini. Wagi yiwen ur t-yeẓri ara. Donc, azekka, ma yeqqel-d, neɣ yuqem, tella-d une autre direction, neɣ ur ẓriɣ ara, akken yebɣu tbeddel, la JSK ad tiḥwiǧ ad texdem tout un travail bac ad d-tɛiwed ad d-tessken iman-is belli d tarbaɛt iǧehden ileḥḥun akken iwata. Donc, bac ad tbeddel udem-is ɣer tmura nniḍen, ɣer watmaten-nneɣ, ama di Wehran, ama di Qsenṭina, ama di Ɛennaba, ama d anda nniḍen, même ar berra. Donc, ilaq kra n leḥwayeǧ n diri i ttuqamen, ur ilaq ara ad d-ilint. Qu'à mon avis, ilaq timsal-agi ad frunt. Pour le reste, tura sur le plan technique, nettwali akka la JSK tura tuli-d, attan deg umkan wis tlata, provisoire, provisoire, axaṭer mazal ass-akini ad turar CRB akked Paradou. Ma terbeḥ CRB, ad taẓ mliḥ. Tesɛa 39 points, ad tuɣal donc 42 ma terbeḥ. La JSK attan 35 points, lweqt ara tesseqḍeɛ. Tella diɣenni ass-akini mazal ad yili yiwen n match gar Magra akked CSC. Donc mazal c'est un classement provisoire. Ideg i d-ikka akka la JSK attan di le podium. Akka ciṭuḥ ad wen-id-ssekneɣ la page n compétition. U mazal diɣenni, mazal Muludya n Lezzayer, nettat tesɛa akked CRB sɛant un match en retard. Yiwet deg-sent imaɛt ad terbeḥ. Yezmer lḥal, ma yella ma d Lmuludya i t-irebḥen, ça arrange la JSK. Axaṭer Lmuludya ad teqḍeɛ, tesɛa 36 tneqqiḍin, ad teqḍeɛ CRB. Xas CRB mbeɛd tesɛa un match en retard, bien sûr, mačči tesɛa un match en retard. Donc tesɛa Lmuludya tesɛa un match en retard d CRB. D acu ass-akini, CRB akked PAC ad aɣ-id-yini ma yella nezmer ad neqḍeɛ CRB neɣ xaṭi. Ass-akini ara d-yili lmatch-akini. Umbeɛd, ad d-yegri i CRB, ad s-id-yegri lmatch en retard. Lmatch en retard akked Lmuludya n Lezzayer. Diɣenni dinna, wa ara irebḥen. Ma terbeḥ CRB, ma terbeḥ CRB, donc ad tɛiwed ad aɣ-teǧǧ ciṭuḥ ar zdat, ad teǧǧ JSK ar zdat. Ma yella xedment match nul, ça arrange la JSK, toujours ça arrange. Int nnuqṭat ur bɛident ara. Ma terbeḥ Lmuludya n Lezzayer, dinna ça nous arrange plus. Xaṭer CRB ad tt-id-frini ar zdat. Donc, voilà. Tura, d acu ara d-nini? Aṭas les matchs en retard i d-mazal. Mi ara twaliḍ Relizane JS Saoura, ula JS Saoura tesɛa 33 tneqqiḍin. Donc tɣelb-itt JSK s snat tneqqiḍin. Celɣum Lɛid akked d Sṭif, Sṭif attan tesɛa 33 tneqqiḍin ula d nettat. C'est un match en retard. Magra d CSC ass-akini ad urarent. Magra, dɣa la JS Saoura akked Biskra diɣenni, c'est un match en retard. La JS tesɛa deux matchs en retard, hein. Voilà, tesɛa deux matchs en retard. CRB le PAC, Relizane, JS Saoura nenna-t-id, Celɣum Lɛid akked Sṭif, nenna-ten-id. Donc, voilà les matchs i yellan, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa. Xemsa les matchs en retard. Voilà. Tura les prochains matchs, la JSK, bien sûr, amezwaru ad d-yili ass n ssebt akini, 12 meɣres, ɣef ssaɛtin d uzgen. Dihina, donc, Larebɛa, normalement. Donc, Larebɛa, JSK. Akken teẓram, d akini deg unnar umenzu n novembre xedment match nul, 1-1. Umbeɛd yella JSK, umbeɛd yetteddu-d lmatch nniḍen, JSK la JS Saoura. Akken teẓram, texṣer-d JSK dihina, yiwen yiswi ɣer ulac. Meɛna lmatch akken ur d-yettili ara. Acuɣef? Xaṭer ass n 13, normalement, ara urarent, lmatch ur d-yettili ara, xaṭer ass-nni ara turar akya la JS Saoura timlilit-ines i d-itteddun di lgrup-ines, di la Coupe de la CAF. Voilà. Umbeɛd, yella lmatch nniḍen, Biskra akked JSK, ad d-yili donc ass n 25 meɣres. Donc, deg wass n 12 meɣres arma d 25 meɣres, la JSK ad tesɛu pratiquement 13 n wussan n rraḥa. 13 n wussan n rraḥa. Llan wid i d-yewwin di Facebook, akkagi, nwala-ten, nnan-ak c'est l'occasion ad ṭelben i la DJS bac ad tɣiwel, ad tɛiwed le terrain-nni. Ça peut se faire normalement en 12 jours, zemren ad t-ɛiwden. Tella yiwet tkebbanit xedmeɣ-d un reportage 3 snin ayakini uqbel fell-as, anda nnan-d ttɣawalen, yernu xeddmen, c'est un travail performant, xeddmen même di l'Afrique. D acu, ayen atni, le tartan-nni ur yettdum ara, ur yettdum ara, yettaṭṭaf 3 snin, 4 snin, ilaq ad tbeddleḍ. Donc, le meilleur moyen, ad faken annar akini i d-iṣebḥen di Buxalfa. D acu diɣenni winna, tlaq lemḥadra-ines, mačči kan entraîner, la, c'est du gazon, du vrai gazon naturel, yettkellif idrimen, aṭas n leḥwayeǧ, donc ilaq, il faut qu'il soit rentabilisé, yernu xas neqqar-d ad yuɣal d annar n la JSK, mais mačči n la JSK, d annar n la direction de la jeunesse et des sports n ddewla. Lmeɛna-s, nutni, wid ara t-isselḥun, ilaq ad xeẓren amek ara t-rentabilizin u ad t-ḥadren. Voilà, zemren même l'équipe nationale tettruḥ ad tessentraîner deg-s, ad tetturar deg-s, comme annar akini n Tchaker. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, akkagi la nature, akka tettwalim dakini, muqlet kan ay aderyis dakini. D aderyis, seksu d aderyis. Dɣa bɣiɣ partagiɣ-d ass-agi la page Facebook-inu, anda yiwen umusnaw di Fransa, qqaren, iɛedda-d di ṛṛadyu, amek i s-qqaren, Sud Radio i s-qqaren, Sud Radio, yewwi-d awal ɣef lgirra-yakini i d-yellan dihinna, akka teẓram, gar Rrus d l'Ukraine. Umbeɛd yewwi-d ɣef les sanctions économiques, et cetera, et cetera. Umbeɛd imi t-isteqsa, yenna-yas amek, est-ce que, xaṭer iwala 40% n yirden i d-tawi Fransa, tmurt-is, yenna-yak yettruḥu-d gar Rrus akked l'Ukraine. Donc, l'Ukraine attan terwi, terwi complètement tmurt. Rrus txedmeḍ-as les sanctions économiques, yezmer lḥal ur k-id-yettak ara. Umbeɛd winna yessaweḍ-it, yenna-yas, la manière-nni i s-yesseḍ, yenna-yas tura aɣbel. C'est vrai, nekkni, on va trouver toujours un moyen amek ara d-newqem. Yenna-yas ttɣiḍent timura-yakini, l'Afrique du Nord, akked anda nniḍen, anda ad ten-ixuṣṣ, surtout yudder-d l'Afrique du Nord, yenna-yas ad ten-ixuṣṣ, ad cedhin seksu. Akka i t-id-yenna, le couscous, yudder-d dɣa le couscous. Ruḥet ad twalim Sud Radio, yella un spécialiste akkenni, yehder-d, yesseḍsay, pourtant yenna-d les réalités, yenna-yas nexdem les sanctions i la Russie, taggara fell-aneɣ i ara d-qelbent, zemrent ad ɣ-fkent tiyita. Donc, waki, c'est une parenthèse kan, bɣiɣ ad t-id-awiɣ, mi d-udreɣ aderyis ar dakini, axaṭer di tefsut nsett seksu s uderyis, aderyis yettak-d yiwet rriḥa d lɛali-tt. Voilà, donc, par rapport à ça, i bɣiɣ ad d-awiɣ awal akini. Donc, akini ruḥeɣ ad ttcummuɣ aderyis, aseɣwen yesɛa rriḥa diɣenni d lɛali-tt. Ḥemmleɣ la nature. Nniqal ttruḥuɣ ɣer taddart-iw, tebɛed dihina. D acu akken d-yenna winna, nfan-iyi-d. Dɣa, lḥaqiqa, c'est que ur zmireɣ ara tura. Ttruḥuɣ-d akka ar daki, plus ou moins, daki l'alerte générale, zemren ad iyi-évacuer. Donc, voilà, ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ar daki, ça me fait plaisir. Yernu tethenna ddeɛwa, c'est tranquille. Mazal ur ssinen ara umkan-agi yimdanen. Tigi ad yeččar. Tigi ad ttruḥun yimdanen, ad ten-id-yewwet ubeḥri bien, ad tuɣaleḍ syakini, ad tḥayaḍ. Donc, d acu ttemlileɣ-d des sportifs ixeddmen akka le sport, ama ṣṣbeḥ, ama ttruḥun xeddmen le footing, d lɛali, d lɛali le sport. Nekki ḥemmleɣ ad waliɣ akkagi, tura akka ciṭuḥ, ad wen-id-ssekneɣ kra n les images n wemkan akini, ɣef uzzel, aṭas n leḥwayeǧ, bon, hadiya. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. D acu kan ad d-iniɣ tamezwarut, ad d-uɣaleɣ ɣer les rencontres n yiḍelli. Donc, Relizane akked Biskra, tanemmirt a Naṣer, umbeɛd ad t-ɣreɣ, ur zmireɣ ara ad t-ɣreɣ tura a Naṣer, xdem-d, ma tzemreḍ, di le top chat-nni, xdem-d, ma tebɣiḍ ad t-waliɣ akka rapidement, zemreɣ ad t-id-waliɣ, ad ẓreɣ d acu i d-turiḍ. Donc, Biskra, Relizane Biskra xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. La JSK tenna-d terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer 2. Celɣum Lɛid akked Relizane akked Larebɛa xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Twalam, tuɣal-d tineggura-yakini, Larebɛa, teǧhed cwiya. Donc, prochain adversaire, la JSK, ass n 12 meɣres. CRB le PAC ass-akini ara urarent. L'ASO akked Sṭif, terbeḥ-d Sṭif di Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Wehran terbeḥ-itt Lemdeyya deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac. Lwidad n Tlemsan terbeḥ-itt Lmuludya n Lezzayer, sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà, tura le classement en tête de CRB, sin ɣer-s Lmuludya n Lezzayer, donc CRB 39 tneqqiḍin, tesɛa sin les matchs i s-d-mazal, yiwen ass-akini, wayeḍ contre l'MCA, Lmuludya. Azekka, dɣa, deg umkan wis sin, Lmuludya n Lezzayer s 36 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard akked CRB. Umbeɛd la JSK s 35 tneqqiḍin, turar akk timliliyin, 20 temliliyin. L'USMA Nettat tesɛa 34 tneqqiḍin, tesɛa 20 temliliyin i turar. Zeɛfen, zeɛfen ṣṣḥab n l'USMA, imi sen-yekkes l'arbitre de touche, yessignali un hors-jeu, waqila ulac akk deg-s l'hors-jeu-nni. Voilà, imi turar l'USMA. Donc nettat akked la JS Saoura. Sṭif, attan deg umkan wis 5 s 33 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard. La JS Saoura tesɛa 33 tneqqiḍin, deg umkan wis 6, tesɛa snat temliliyin en retard. Le Paradou tesɛa 33 tneqqiḍin, attan deg umkan wis 7, tesɛa yiwet temlilit en retard. Tikini zemrent akk ad ɛeddint ar zdat n JSK, ama d Sṭif, ama d la JS Saoura, ama d le PAC. L'USB, nettat, tesɛa un match en retard, tesɛa 32 tneqqiḍin, tezmer ad d-teqḍeɛ la JSK ma terbeḥ, ma rebḥent, nniɣ-t-id akka, ma rebḥent. Umbeɛd, CSC, attan deg umkan wis 9 s 29 tneqqiḍin, tesɛa timlilit leɛḍil. Umbeɛd, Larebɛa i d-iwala turar la JSK, attan deg umkan wis 10 s 25 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-ines. Donc, quand même, c'est un calibre, il faut faire attention. Voilà, tirebbuyaɛ akk i taggara n le classement, tella Lwidad n Tlemsan, 10 tneqqiḍin. Takin iban dayen fran-tt belli ad ṣubben, donc ttruẓen aqerray-nsen. Relizane attan tesɛa 15 tneqqiḍin, deg umkan wis 17. Deg umkan wis 16, Lemdeyya, Lemdeyya i d-irebḥen, akka wen-d-nniɣ, di Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc tebɣa ad d-relancer iman-is. Celɣum Lɛid, nettat diɣenni tesɛa 17 tneqqiḍin, d rebɛa izemren ad ṣubbent, rnu-yas Nnahd, rnu-yas Magra. Nnahd tesɛa 17 tneqqiḍin, Magra tesɛa 22 tneqqiḍin. Lmuludya n Wehran, ula d nettat tesɛa 22 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-ines. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad ak-id-awiɣ akkagi en direct syakini. Voilà, nettabaɛ-d akkit timsal-akini. Acu ara wen-d-iniɣ, tura ad awen-id-sɛeddiɣ quelques images akka dakini, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Ah, uqbel aya, ad wen-id-sekneɣ kan d acu i d-uqmen di compétition. Ḥemmleɣ aǧurnan-akini ad d-awiɣ fell-as. À la une, voilà d acu i d-ketben. La JSK, voilà. La JSK monte sur le podium. Voilà d acu i d-nnan à la une. Yewwi-d awal ass-akini Bouiche Naṣer i nḥemmel, bien sûr, plus grand buteur i tesɛa la JSK. Akken teẓram, il battait tous les records. Donc, yewwi-d awal ass-agi ɣef la JSK. Yenna-d: la JSK peut gagner le titre. La JSK peut gagner le titre. Naṣer Bouiche. Akka t-id-tettwalim, ur ẓriɣ ma tettwalim-d le titre. Voilà, yewwi-d, steqsan-t, nnan-as: la JSK réoccupe le podium, c'est encourageant. Yenna-as: oui, de toute façon, le club n'a pas d'autre objectif que de jouer le championnat. Voilà, après avoir été éliminé de la Coupe de la CAF, il ne faut pas oublier que des soucis ont perturbé la bonne marche de l'équipe, dont principalement les dettes qui s'accumulent. On sait qu'un joueur non payé ne peut donner la pleine mesure de ses capacités. Akka t-id-yenna Bouiche Naṣer. Il est donc important d'éliminer tous les problèmes extrasportifs. Cela met ensuite le joueur à l'aise. J'espère que les dirigeants actuels font le nécessaire à ce propos pour que tout soit réglé. Yenna-as, imi t-steqsan, nnan-as: pensez-vous que la JSK peut se mêler jusqu'au bout à la course au titre? Yenna-as: bien sûr que oui. À votre avis, y a-t-il une équipe qui fait peur dans notre championnat? C'est un spécialiste, hein. Donc, Bouiche Naṣer, voilà, ad t-id-twalim akkagi, voilà, netta i d-yewwin awal akini. Voilà, umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal, mazal ur t-ɣriɣ ara akkit, nniɣ-as kan ad awen-id-hedreɣ fell-as akka ciṭuḥ. Donc, voilà. Voilà d acu i d-uran ass-akini di compétition, ruḥet ad t-id-twalim, neɣ rjut le PDF, ad teɣrem di le PDF. Voilà. Ouattara, on va pousser pour avoir le championnat. Wakini d ayen i d-yenna Ouattara, hein. Ouattara, akka t-id-tettwalim dakini. Voilà d acu i wen-id-yenna Ouattara. Ma d Swayeḥ, on est sur le podium, mais le chemin est encore long. Voilà, akka tettwalim Swayeḥ. Swayeḥ iɣaḍ-it lḥal mliḥ, imi d-wwin les buts-nni nniḍen, le deuxième but-nni surtout, ur s-yeɛǧib ara mliḥ. Yenna-yak, c'est un match qu'on pouvait gagner avec quatre ou cinq buts, aṭas i rraṭin. Nwala yiwen umyurar, ur d-ttadreɣ ara isem-is, yesdribli bezzaf i les 18 mètres. Non, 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 non. Faut passer, ilaq, yezmer ad yefk l'occasion i umeddakel-is ad d-yawi iswi. Netta yesdribli, uxxam, am is-kksen abalun, ur ilaq ara leḥwayeǧ-nni. Yenna-yak, si on se montre efficace sur les balles arrêtées, on gagnera nos matchs avec trois buts d'écart. Voilà, donc, d acu nniḍen i d-yenna? Yenna-d, il ne faut pas oublier que le RCA a battu l'USMA. Wakini iḥedder-d imyurar n la JSK belli le RCA, Larebɛa, terbeḥ l'USMA. Eh oui, c'est une bonne équipe. Ah, d'ailleurs, tessawi-d même les joueurs dinna la JSK, hein. I lɛehd la direction iɛeddan, tewwi-d des joueurs, aṭas les joueurs i tewwi syenna. Donc, c'est une bonne équipe, Larebɛa. Yenna-d diɣenni Ouattara, dɣa yenna-d Swayeḥ, yenna-d les joueurs n'ont pas salué leur public, cela prouve qu'ils sont déçus à la fin du match. C'est vrai, ils sont déçus, imi surtout i d-wwin iswi-nni wis sin, yezga-yaɣ-id akk dakini. Iswi-nni wis sin, wellah i d-yezga merra. Amezwaru, maɛlic, mais wis sin iqelleq-aɣ, ar tura iqelleq-aɣ. Ncallah kan ur ttɛawaden ara ad xeddmen les erreurs akka am tidak-nni. Voilà, wwiɣ-awen-id srid dakini, srid di la nature, di Ḥerruza. Tura ad awen-id-sekneɣ un peu la nature, ad awen-id-sekneɣ akkit d acu yellan dakini, qqimet-d yid-neɣ. Ad awen-id-sekneɣ akkit la nature, d acu yellan dakini, d acu i ttwaliɣ deg umkan akini. Ma tebɣam ad tt-id-twalim. Ǧǧiɣ-ken di xir lehna, ar tufat. Ad awen-id-sɛeddiɣ même la musique. D acu i la musique-nni? La musique-nni, un instant. Voilà, j'ai. Ad awen-id-sɛeddiɣ la musique. Ad tt-id-teslem, wa ad nleḥḥut lwaḥid. Ad awen-id-sekneɣ kra, voilà. La musique. La musique. Voilà. Voilà. Ddut-d yid-i, ad teslem la musique, en même temps ad nwali. Ad qeɛdeɣ ala l'appareil-agi. Ḥmed Yidir. Win d abrid i yettawin ɣer Makuda. Voilà, qeɛdent tineggura-yakini. Ma d dihin d Aqawej. Voilà, taddart Uqawej, At Ɛisa Mimun. Voilà. Ma d dihin d Rǧawna. D Rǧawna. Dɣa ma zemreɣ ad d-qerrbeɣ taddart n Rǧawna. Voilà. Voilà. Ad bronziɣ déjà, hein. Voilà. Wagi d ifri, yella yifri dagini, hein. Ad nelḥu ar dihina, ad wen-id-mleɣ akkit cwiya la nature n tmurt-nneɣ. D wagi mi qqaren aseɣwen. Qqaren-as aseɣwen. Wakini qqaren-as aderyis. Aderyis, akka tettwalim dakini. Wagi qqaren-as afuzzel. D afuzzel wakini. Voilà. Wagi d axnac. Neɣ d afares. Wagi d idles. Idles, mačči d adles. Neɣ d adles, adles. Wagi d adles. Wagi d adles. Hada udles. Voilà. C'est que les plantes i d-isemɣan deg umkan-akini. Wigi d icuxden. Muqlet kan. Marche arrière ileḥḥu. Yettawi sselɛa marche arrière. Muqlet amek yettawi marche arrière sselɛa. Acuxed. Voilà, nekk ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ar dagi-nni. Ur qwir lɣaci, ulac lɣaci. Ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ. Akka tettwalim bdan les aménagements ixeddmen dagi deg umkan-agi-nni. Ad wen-ten-id-ssekneɣ. Akka am dagi-nni twalam tura. D imekwan ad d-alint akk ṭṭwabel dagi-nni. Zemren ad ttruḥun yimdanen, ad ttpiknikin dagi-nni, en famille, ayen. Lxedma lɛali. D leqdic n lɛali. Voilà. Abrid-agi yettawi, wagi yettawi ar l'hôpital, wagi yettawi ar Ḥaruza tamecṭuḥt, ar d akessar. Ad dduɣ deg-s. D akermus, azemmur, azemmur d ukermus. Ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ɣer dakini, d lɛali, d lɛali ad d-truḥem ula d kunwi, d tafsut, d tafsut, ad tḥewsem, aql-aɣ di Ḥerruza. Aṭas n lxedma tameqqrant i xedmen dakini. Fersen imekwan, fersen aṭas imekwan dakini. Rrif akk ubrid-agi yefres. Ça va empêcher, ncallah, ar zdat, ur d-tili ara tmes deg umkan-agi, il faut le préserver diɣenni, bien sûr. هذه هي. Wagi d azzu, neɣ uzzu. D uzzu, d azzu, azzu, mačči d la marque-nni. D uzzu yeqquren, d azzu yeqquren. Akka tettwalim dakini. Atan wuzzu. Wagi amek i s-qqaren wagi? Qqaren-as imeṣlaḥ. Wagi qqaren-as imeṣlaḥ. Wagi d uzzu. Wagi d uzzu. Wagi d imeṣlaḥ. Twalam tizizwa akka tettent imeṣlaḥ? Ttcummunt imeṣlaḥ. Akka i qqaren nekni zik. D afuzzel. Voilà, akka d-tbin akkit Lwad Ɛisi. Lwad Ɛisi, akka d-twali ar dihin, yettbin-d ubaraj n Taksabt, bien sûr, akked diɣenni asif n Bubhir, akked Wad, akked Sibaw. Bon, Bubhir tamayin, yekcem-d ar Sibaw, Sibaw ata yeddukel-d akkit dakini, voilà. Voilà. Yettkemmil-d akkagi, yetteffeɣ-d ar tama-yakini, ɣer lǧiha umi qqaren le pont de Bougie, sina ad d-idewwer, voilà, ar d akessar akini. Voilà, yettɛedday s akini. Voilà, asif n Sibaw. Voilà, ma d akini, akka tettwalim, la nature, Vraiment la nature tranquille, hein. Ah, ouais. Ça me fait plaisir, mi ara d-ruḥeɣ ɣer dakini, ça me fait énormément plaisir. Voilà, icebba-yi-d Rebbi ad neḥbes timacinin dakini. Icebba-yi-d Rebbi ad neḥbes kan timacinin dakini. Voilà, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem akkit yid-i, wid i d-iqqimen, wid i d-ikecmen, wid i d-isellen d acu i d-newwi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.